Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon-iktha. Dillai ahithi along ingdeng sirkep PGR VGR aphuthak kachesongpo. Borjan ahavar keparlo Dillai ahithi along ingdeng sirkep PGR VGR kachesong ajaimek kapadopon. Labangso along Phelangpi PGR VGR along aron re pen kedo keche aso atum aphan tharlele tike kachesong ke ingtonte pusi pherangke athengno ningjepo. Lapen la-anchot kali Phelangpi PGR VGR along det kali Borjan ahavar along Dillai along amata Volongkom Aji pen kevang Ali Gupta pu a-Bihari Nepali atum pen chepamesi aron re pen longle kenam. Alangli Anil Gupta ke koila mafia aphansi ladak kevang. Bonta nonke along along longle namsi nonke krongphli atovarpi along ta amethang alongle dunde pin pensi chiri kethom alongle dun pu pen longle anam compensation atangka sitame longdun-etlo. Longle alam ke aphuthak penang anke chedanbomlo. Bonta ahok akangsai longle lang pusi pherangke athengno ningjepo. Tangte alanglitum kopipisi pherangke athengno kaningjepon ma angton pen arju pon-ik sinang. Dillai pen Protap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Media korte atum, pini ilitum PGR VGR alongle kachesong aphuthak dak Dillai bazar along nelitum nini pharman kangni ponlong nanglitum nangchon thek bang thana akero pupar-iklo. Lasi non nelitum dak PGR VGR lake West Karbi Anglong mate hadak Phelangpi alongsi laso homoisa do hitame halason thot homoisa ke dak nelitum Borjan along kedo keklang. Neli prangjong hitame hala Lengdun Chengsarpo Tisso tame than-iklo Bokajan along homoisa alam. Lason anaksi dak nelitum Dillai along tame kethedung homoisa do. Lapen Dillai pen parai hala Dhansiri tovar parai National Highway parai tame lason athak alongle inpuchar ke thepik do. Lasi non nelitum ladak Dillai adunghetlo, Dillai pen prai kilometer kethom an bak doji. Inut Anil Gupta pu alangli Bokolia pensi vanglo, alangli kevang ahut ke dak koila amafia, alangli koila mafia Nepali atum pen chelangsi, alangli koila tame angton longle arlo kedo arlong ke sandet pen alangli tangka maha chebonai pensi. Pini alangli crorepati labangso Karbi Anglong alongle chepamansi. Inut pen inut alangli koila pharlong tame lason athak Nepali along longle kenam pun do. Non dak nelitum adunghet along hitame 1967 aningkan nelitum labangso Nepali along dak kevang thek hitame alanglitum Nagaland pen nangkekat pen kevang. Lasi halaso kevang ahut abangke nelitum along don throksi vet pusi pu nelitum neli thekde tame nelitum arong along lo chetok do. Haladak lo chetok along lason helo. Halabangso Nepali akhei atum lo chetok lason helo je nelitum ladak kedo thak, do pame thak pameji, lapen nelitum jongsi mo dampo pulote labangso alongle ke nelitum nanglitum rong asar masi laso alongle nangpiji. Alangtum dak chak nangpi laso. Laso angkot alam chak nangpi nelitum anti anti ritual nelitum tingkan kotok te halabangso ta nelitum klembom vangbom. Bohi tame alangli mukan Anil Gupta pu abangphu abangke alangli akangtang uya ajoine pini Nepali aphan pataisi alangli longle aron de pen namdun-ikdetlo. Lapuson athak longle kenam pen nelitum karjulong pen labangso Nepali pen labangso Anil Gupta anta hangsi nelitum arjulo dak ke longle nam longle, longle kenam a-right ke nelitum nangtuan, aron de pen longle kenam longle. Lapen ke labangso alongle Nepali atum jor longle pu nelitum Council along tame 2015 nelitum case dan-ikdetlo. Case dan-iklo, alangtum hearing nanghanglo nelitum aphan batai thomphli. Bohi tame pini arni anta labangso along Anil Gupta kacheraidet alongle along non pini anta nelitum aphan ahokpet akangsai nangpekhelang. Lason athaksi non akhei Doctor Tuliram Ronghang alangli rat athengno kachethan mate alangliphan ke alangli longle phelang mate khei aphan ke alangli ne klem thipji adap thipji. Longle phelang along alam kedo-an tame neliphan nangthanoi. Kerapson kedo-an tame neliphan nangthanoi, neli si klemji pu pen. Nelitum damtang ahut a-case kipi ta puthot akimi reminder a-petition tame alangphan pilo. La damtang August achiklo. August achiklo along pidet pen tame nelitum aphan October achiklo 22 tarik alangli Land Revenue Secretary Sim Taro alangli tame nanghanglo, Boiphi tame nelitum aphan akangsai ingte. Hala Anil Gupta pen kethe thini chingki amat alangli damji. Jo lapusonsi pining an ke nelitum aphan tame ningkan 10 sasi akangsai nangpipelang. Lasi labangso hi tame ilitum PR VR chot kalilang, labangso Anil Gupta aron de pen longle cherai hi tame nelitum labang akangsai longvek nang. Lalo lapen anpar cho, lalo lapen anpar hi tame ilitum along labangso Doboka to Kavaram Taro National Highway mate four laning, labangso four lane along tame ke-ongdung Karbi atum haladak along le compensation longle. Dak nelitum, nelitum adung het Dillai gate along tame nelitum along le dak building hem ingdeng hini kema building do lahai tame compensation pipe. Bohi tame Anil Gupta abang ke ladak aron re alangli chujeng bat jir dunde tame alangli ke crore crore apoisa 300 along le dun pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum a Karbi Anglong akhi adat alanglitum pisi alangliphan pini anta alangliphan ke alangliphan alongle dunde pin tame alangli lasonsi tangka pi. Hitame ahokpet labangso four lane along tame alongle kedunvek pini along tangka kelong long vangve do-ikviklang. Lasi labangso hitame nelitum aphan akangsai nangpi nang lasi neli. Lahai tame neliphan akangsai, nelitum aphan akangsai nangpi si neli nangtum aphan media along thengno mate nanglitum thengno si neli. Labangso ajai mek abang ke nelitum ahavar tin along sitame nini apharman si nelitum biponbom. Pen kevang kelang apor sitame biponpo. Lasi lalo alamthe abang ke lahelo ilitum Karbi abang ke, Karbi kachepathe apor abang ke ilitum laso sentiment abang ilitum ning isi tet pen kedo, rat chari aphan le pathe pen, dhorom chepathe pen, eklaivet kedo labangso ase ajakong, ase angtong abang pirthe sining paklem hur an ilitum abang donangji, laso abang ke. Lasi lalo pulotangte ilitum, ilitum akesung ta ilitum chechinipo, ilitum akesung pen kachepajok nangji atovar ta ilitum chechinithupo. Lasi chihek per abang ke ilitum labangso kachesong abang ke lake nangchengbomlo, chengbomlo lapen haihetik abang ke labang ke tujuh dak lapen ilitum ke ladak abang si wholeheartedly si labangso kachesong abang ke lake ilitum arjap si dover ko labang ke. Lapen Karbi atum sitame labang ke, kadokave Karbi atum sitame purtak pen nangchetudun ko labangso nangtum atum sitame. Nanglitum labangso kachesong la dharna kedo bom un ahut komatne mana amonit atum nangpasiksak dun lapuson do-ik ma? Non amat ke lapuson apasiksak dun pu ilitum abang ke chechar chelang. Athema lake ilitum democratic kave pensi ilitum kachesong, monsam pensi ilitum kachesong la non amat ke. Muthe kapasiksak pu abang ke ilitum ave. Tebon sita Diphu along ilitum kachesong abang ke nangtum kadokave ta chini tahai ji meme hadak abang ke aron re pen ilitum nangtengkheng dun dolo, ereng sudung sitame dolo, ke-ongdung abang ke hadak abang ke khei longri apharman si ilitum reng hu chepaso nanglo. Hala abang le kaprek a-chapter lo labang ke rat aphan jakong nangpebom aphan si klem sitame rat atum hiriri pin pen hala sorni sitame rat si kehai lo. Labang ke ilitum nangtheng nangkok nangchong nangkok nangthrung nangpet lo tangte lake rat ajakong kethe ajoine lo pusi labang ke pu ilitum. Lasi non aphi abang ke labangso kapasiksak abang non amat ke ilitum theklongle. Chalo. Matijong niphai 13, 14 lapen 15 First Tribal Cultural Confluence 2024 KPH Taralangso along pedoponpo. Assam alongri arlo hong pen kevang kebe keche aso influx nangkebatpik ajok ladak aphrang pen kedo kapathir longle ahemphu mate khaibarim atum alam aki nim rokom pindeng sumpot jutang jubat kacheraikomji aphan akesung dotanglo pu athepi enponsi Assam alongri arlo kedo inglong akhaiso khaibarim do-an kacheraikomji pu mangponsi Assam Janjati Sanskriti Mahabhasa atum pen paterpiponsi Karbi Anglong ahempi Diphu Taralangso Karbi Jutang Aklam along Tribal Cultural Confluence mate Assam angkangpi arlo kedo khaibarim atum kechengsi apharman jutang amei arong aje Matijong niphai 13, 14 lapen 15 arni nithom apharman padoponji. Dibendra Nath Basumatary maiphu Assam Janjati Sanskriti Mahabhasa lapen Karbi Anglong aro atum Matijong niphai 12 arni kangsam Taralangso KCS asai hem along pherangke amei ingniponsi bangso jutang arong aje amei kapedoponji aphan pachethangponlo. Pinpur me Assam alongri arlo Karbi akhai atum ta jutang jubat pindeng sumpot nim rokom ingchoklong. kangtangkring pu alam chini pamesi Assam Janjati Sanskriti Mahabhasa atum khei barim do-an jutang arong aje kebi ponji aphan Taralangso along kejong pon ke KCS lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem kedam kachepaduk angtheklo. Lapen bangso jutang amei pen ajok kevangji arni tourism ahin revenue kebatji angring do. Athe Karbi Anglong arlo kejui kelang adim langsun heihui kelangme adim dopik hangjang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Karbi Cultural ছ'চাইটিৰ এই কাৰ্বি পিপলছ হলৰ এই সন্মানীয় ভৱনলৈ আদৰণি জনাইছোঁ। ইতিমধ্যে অসমৰ ৰাইজ অৱগত হৈছে যে অসমৰ সকলো জনজাতিক লৈ এক উমৈহতীয়া সাংস্কৃতিক মহাসভা গঠন কৰা হৈছে আৰু অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভা নামেৰে গঠিত এই সাংস্কৃতিক মহাসভাই কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ সহযোগত আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সৌজন্যত আমি প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে তাৰালাংচুৰ এই সাংস্কৃতিক প্ৰকল্পৰ চৌহদত এখনি জনজাতি সাংস্কৃতিক সমাৰোহৰ আয়োজন কৰিছোঁ। কাইলৈ অৰ্থাৎ 13 ডিচেম্বৰ তাৰিখৰ পৰা 15 ডিচেম্বৰ তাৰিখলৈকে তিনিদিনীয়াকৈ এই জনজাতি সাংস্কৃতিক সমাৰোহ আমাৰ উদযাপন হ'ব। ইয়াৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সকলো জনজাতিক লৈ আমাৰ যিখন জিলা সমিতি গঠন কৰা হৈছে, এই জিলা সমিতিখনৰ সহযোগত অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাই কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ লগত কেইবাবাৰো আমি আলোচনা কৰি এই জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাক কেনেকৈ সুন্দৰকৈ আগবঢ়াব পাৰি তাৰ কাৰণে আমি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে এই জনজাতি সাংস্কৃতিক সমাৰোহলৈ অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ বিভিন্ন জিলাৰ পৰা শিল্পী দল আৰু আমাৰ প্ৰতিনিধিসকল আহিবৰ কাৰণে ইতিমধ্যে তেওঁলোকে যাত্ৰা আৰম্ভ কৰিছে। এনে এক শুভক্ষণত আমি ভাবিছোঁ যে আপোনালোক সংবাদ জগতৰ সকলোকে আমাৰ যে এই উৎসৱৰ যি বতৰা, সেই বতৰা আপোনালোকৰ সৈতে আমি বিনিময় কৰোঁ আৰু সেইকাৰণে আপোনালোকক আমি ইয়ালৈ আমন্ত্ৰণ জনাই আনিছোঁ। আপোনালোকে জানে যে অসমৰ যিমানবিলাক পাহাৰ ভৈয়ামৰ জনজাতি আছে আৰু যিসকল জনজাতিক ভাৰতৰ সংবিধানে জনজাতি হিচাপে স্বীকৃতি দিছে, সেই জনজাতিসকলৰ মাজত যিটো ভাতৃত্বৰ বুজাবুজি, মৰম চেনেহৰ যিটো সম্পৰ্ক আৰু সকলোৰে নিজৰ নিজৰ যি সাংস্কৃতিক সমল আছে, লোক সংস্কৃতি আছে, ইয়াক কেনেকৈ সুন্দৰকৈ সুস্থ ৰূপত ধৰি ৰাখিব পাৰি, কেনেকৈ শুদ্ধ ৰূপত ইয়াক প্ৰচাৰ কৰিব পাৰি, প্ৰসাৰ কৰিব পাৰি, কেনেকৈ সংৰক্ষণ কৰিব পাৰি, এই দিশত আমি মনোনিৱেশ কৰিছোঁ। আৰু তাৰ লগে লগে অসমৰ সকলো জনজাতিৰ মাজত যিসকল সাংস্কৃতিক কৰ্মী আছে, যিসকল শিল্পী আছে, যিসকলে নীৰৱে গোটেই জীৱনটো নিজৰ জাতিটোৰ যি কৃষ্টি সংস্কৃতি তাৰ বিকাশৰ কাৰণে কাম কৰি আহিছে, তেনেসকল ব্যক্তিকো আমি এই সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ মঞ্চলৈ মাতি আনি সম্বৰ্ধনা দিয়াৰ কাৰণে, সন্মান জনোৱাৰ কাৰণে আমি ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। কাইলৈৰ পৰা যিখন আমাৰ ইয়াতে তিনিদিনীয়াকৈ সাংস্কৃতিক সমাৰোহ আৰম্ভ হ'ব, কাইলৈ সন্ধিয়া প্ৰতিনিধি শিবিৰ মুকলি কৰা হ'ব। প্ৰতিনিধিসকলৰ, বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা অহা প্ৰতিনিধিসকলৰ পঞ্জীয়ন আৰম্ভ হ'ব আৰু পৰহিলৈ অৰ্থাৎ 14 ডিচেম্বৰ তাৰিখে পুৱা 8 বজাত আমি সকলোৱে সমবেত হ'ম আৰু 8:30 বজাত আমাৰ যি জাতীয় গৌৰৱ ধ্বজা, অসম জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ গৌৰৱ ধ্বজা যিখন পতাকা, লগতে কাৰ্বি সাংস্কৃতিক সমাজ, কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ যিখন জাতীয় ধ্বজা, যিখন ফ্লেগ, এই দুয়োখন ফ্লেগ আমি একেলগে ৰাইজৰ উপস্থিতিত আমি উত্তোলন কৰিম। আৰু তাৰ পিছতেই আমাৰ বিভিন্ন কাৰ্যসূচী আছে। সেই কাৰ্যসূচীৰ মাজেৰে প্ৰথম উল্লেখনীয় কাৰ্যসূচী হ'ব যে যিবিলাক আমাৰ নতুন নতুন জিলা সমিতি গঠন কৰা হৈছে, এই জিলা সমিতিসকলৰ বিষয়ববীয়াসকলক লৈ আৰু লগতে অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা দলসমূহৰ যিবিলাক প্ৰতিনিধি আহিছে, সেই প্ৰতিনিধিসকলক লৈ কেন্দ্ৰীয় যিখন কাৰ্যনিৰ্বাহক সমিতি, এই সমিতিখনে এখন বৰ্ধিত কাৰ্যনিৰ্বাহক সভাৰ আয়োজন কৰিছে। তাৰ পিছতেই 11 বজাৰ লগে লগে আমি এখন বৰ সুন্দৰ আলোচনা চক্ৰৰ আয়োজন কৰিছোঁ। সেই আলোচনা চক্ৰৰ বিষয় হ'ল অসমৰ জনজাতিসকলৰ মাজত সাংস্কৃতিক ঐক্যৰ প্ৰয়োজনীয়তা আৰু ভৱিষ্যত কৰ্মসূচী। এই এটি গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়ৰ ওপৰত আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আলোচক হিচাপে আমি আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ কাৰ্বি আংলঙৰে গৌৰৱস্বৰূপ ডক্টৰ প্ৰেমানন্দ মুছাহাৰী, যিগৰাকীয়ে ইতিমধ্যে তেখেতৰ সাহিত্য কৰ্মৰ কাৰণে সাহিত্য অকাডেমীৰ বঁটা তেওঁ লাভ কৰিছে। সেয়া আমাৰ সকলোৰে কাৰণে, সাহিত্যকৰ্মীৰ কাৰণে গৌৰৱ। আৰু লগতে আৰু এগৰাকী আলোচক আমি আমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ, তেখেত হ'ল বকলীয়া নিবাসী এগৰাকী স্কুলৰ প্ৰধান শিক্ষক। মই স্কুলখনৰ নামটো এই মুহূৰ্তত হঠাৎ মনলৈ অহা নাই মোৰ। চিকাৰী গেট হাইস্কুলৰ তেওঁ প্ৰধান শিক্ষক খয়াসিং হানছে ডাঙৰীয়া। খয়াসিং হানছে ডাঙৰীয়াইও এই বিষয়টিত আলোকপাত কৰিব। তাৰ পিছতেই আমি দুপৰীয়া 2 বজাত আমাৰ যি মূল উদ্দেশ্য, জনজাতিসকলৰ যি লোককৃষ্টি, লোকসংস্কৃতিৰ সমাৰোহ, সেই সমাৰোহ আমি আনুষ্ঠানিকভাৱে মুকলি কৰিম। আৰু এই সাংস্কৃতিক সমাৰোহৰ শুভ উন্মোচন কৰিব আমাৰ সকলোৰে আদৰৰ, আমাৰ সকলোৰে সন্মানৰ কাৰ্বি আংলং জিলা স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই। আৰু এই সাংস্কৃতিক সমাৰোহ উন্মোচন কৰাৰ লগে লগে অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা অহা যিসকল লোক সংস্কৃতিৰ দল আছে, তেওঁলোকে লোকনৃত্যৰ ইয়াতে প্ৰদৰ্শন আৰম্ভ কৰিব। আৰু এই লোককৃষ্টিৰ সমাৰোহৰ সামৰণিৰ লগে লগে সন্ধিয়া আমি এটা অলপমান সুগম সংগীতৰ নিচিনাকৈ আমি কেৱল লোক সংস্কৃতি, লোকগীতৰ মাজতে আবদ্ধ নাথাকি সন্ধিয়া সময়ত যাতে কিছু সময়ৰ কাৰণে আমি সকলোকে মনোৰঞ্জন দিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে এক আমি সাংস্কৃতিক সন্ধিয়াৰো আয়োজন কৰিছোঁ। এয়া হ'ল 14 তাৰিখৰ কথা। 15 ডিচেম্বৰৰ পুৱা আমি ৰাতিপুৱা কিছুমান সামাজিক আমাৰ ইয়াতে কাম আমি হাতত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। তাৰে উল্লেখনীয় কাম হ'ল যে আমি চৌহদটো আমি নিজৰ যিসকল শিল্পী আছোঁ, বিষয়ববীয়া আছোঁ, সকলোৱে মিলি সেইদিনাখন আমি এই চৌহদটো পৰিষ্কাৰ কৰাৰ কাৰণে আমি এক চাফ এনে এটা কাৰ্যসূচী আমাৰ মুকলি সভাত থাকিব। আৰু আপোনালোক সকলোৱে শুনি ভাল পাব যে এইবাৰ আমি তিনিগৰাকী ব্যক্তিক, কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পৰাই তিনিগৰাকী ব্যক্তিক আমি সম্বৰ্ধনা দিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। তেখেতসকল হ'ল আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ শ্ৰী ৰয় ইংহি ডাঙৰীয়া, তিৱা সমাজৰ পৰা লুকাছ মাদাৰ আৰু বড়ো সাহিত্য সংস্কৃতিৰ জগতৰ এগৰাকী মুধাফুটা ব্যক্তি ডক্টৰ প্ৰেমানন্দ মুছাহাৰী ডাঙৰীয়া। তাৰ উপৰিও আমি সন্মান জনাম বিগত বছৰত, যোৱা বছৰটোত অসম চৰকাৰে অসম গৌৰৱ বঁটাৰে সন্মানিত কৰা আপোনালোকৰ মৰমৰ জ্যেষ্ঠ শিল্পী পখিলা লেকথেপী বাইদেউ। আৰু তাৰ উপৰিও আপোনালোকে জানি ভাল পাব, আমাৰ যি এই যি তিনিদিনীয়া সাংস্কৃতিক সমাৰোহ, এই সমাৰোহ আপোনালোক সকলোৰে মাজত, অসমৰ ৰাইজৰ সকলোৰে মাজত চিৰযুগমীয়া কৰি ৰাখিবৰ কাৰণে আমি এখনি খুব সুন্দৰ স্মৃতিগ্ৰন্থ আমি প্ৰকাশ কৰি উলিয়াইছোঁ। স্মৃতিগ্ৰন্থৰ নাম হ'ল কাৰ্বিসকলৰ সংস্কৃতিৰ আদিপুৰুষ ৰাংচিনাৰ নামেৰে আমি এই স্মৃতিগ্ৰন্থৰ নামাকৰণ কৰিছোঁ। এই ৰাংচিনা স্মৃতিগ্ৰন্থখন উন্মোচন কৰিব কাৰ্বি সাহিত্য সভাৰ সন্মানীয় সভাপতি শ্ৰী কামসিং হানছে ডাঙৰীয়া। আৰু এটা আপোনাৰ উল্লেখনীয় সুন্দৰ খবৰ আছে, এই স্মৃতিগ্ৰন্থ উন্মোচনৰ পিছতেই আমাৰ জনজাতি সাংস্কৃতিক মহাসভাৰ মুখ্য উপদেষ্টা আৰু কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ সন্মানীয় সভাপতি শ্ৰী চন্দ্ৰ সিং ক্ৰ' ডাঙৰীয়াৰো এখন গ্ৰন্থ এই মুকলি সভাতে আমি উন্মোচন কৰিম। আৰু এই ধৰণেৰে আমাৰ যি মুকলি সভা, সেই মুকলি সভা সামৰণি পৰিব। আৰু আপোনালোকক আৰু এটা কথা আমি জনাবলৈ বিচাৰিছোঁ যে এই মুকলি সভালৈ আমি কাক কাক নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। মুখ্য অতিথিৰূপে ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ উপৰিও আমি আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ বড়োলেণ্ড টেৰিটৰিয়েল ৰিজনৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ chief executive member Shri Pramod Bodo ডাঙৰীয়াক আমি তেখেতক লগ ধৰিছোঁ। আমাৰ যিদিনা মূল সভা অনুষ্ঠিত হ'ব 15 তাৰিখে, সেইদিনাখন তেখেতৰ 4 বছৰীয়া কাৰ্যকালৰ সম্পূৰ্ণ হ'ব কাৰণে অন্য এক ডাঙৰ ৰাজহুৱা সভাত তেখেতে ব্যস্ত থাকিব। সেয়েহে আমাৰ ইয়ালৈ তেখেতে আহিব নোৱাৰি এটা শুভেচ্ছা বাণী পঠাইছে। সেই শুভেচ্ছা বাণী আমি সেইদিনাখন সেই সভাতে পাঠ কৰিম। তাৰ লগত আমি নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ আমি যি দেউৰী স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ, তাৰ মুখ্য যিগৰাকী কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰী ভৈৰৱ দেউৰী, তেখেতক নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। মিচিং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য পৰমানন্দ চায়েঙীয়া ডাঙৰীয়াক আমি আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। সোণোৱাল কছাৰী স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰী টংকেশ্বৰ সোণোৱাল ডাঙৰীয়াক নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ আৰু একে নামৰে ৰাভা হাছং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰী টংকেশ্বৰ ৰাভা ডাঙৰীয়াকো আমি নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। লগতে নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ তিৱা স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰী জীৱন চন্দ্ৰ কোঁৱৰ ডাঙৰীয়াক। তাৰোপৰি আমাৰ অসমৰ অন্যান্য যিবিলাক জনজাতি উন্নয়ন পৰিষদ আছে, এই জনজাতি উন্নয়ন পৰিষদসমূহৰ যিসকল অধ্যক্ষ আছে, তেখেতসকলৰ মাজৰো আমি কেইবাগৰাকীক এই সভালৈ আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। গতিকে আশা ৰাখিছোঁ ইয়াৰ উদ্দেশ্য এইটোৱেই যে এই অনুষ্ঠানসমূহৰ মাজেৰে, এই স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ আৰু উন্নয়ন পৰিষদসমূহৰ মাজেৰে আমাৰ যি অসমৰ সকলো জনজাতিক একেখন মঞ্চত থিয় কৰোৱাৰ আমাৰ যি উদ্দেশ্য আৰু ইয়াৰ মাধ্যমেৰে সকলো জনজাতিক একগোট কৰাৰ কাৰণে, ভাতৃত্ববোধৰ বান্ধোন সবল শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে আৰু ইয়াৰ জৰিয়তে যাতে জনজাতিসকলৰ মাধ্যমেৰে অসমৰ সমগ্ৰ যি জাতিসত্তা, বৃহত্তৰ অসমীয়া জাতি, এই অসমীয়া জাতিক যাতে আমি অধিক সবল আৰু সুস্থ কৰি ৰাখিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমাৰ এই সামান্য ক্ষুদ্ৰ প্ৰয়াস। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.